Well ensemen. Nus essan puspei cheu anavos cul Minisguard. Vus saveis gia tuts, la scola ei puspei entschiet. Yay! I forsa per qual da vus. Sai denton di che vus dumagneis quei easy. Ja, jeu dumagnau ei. Naja, sch'ins ha oz bugen dad ir a scola ni buc, i stein se tuts. Quei che less dir, emprender, emprender, emprender ed emprender. Ja, aber buc schon che mintgin emprenda il medem. Cunzun sch'i va per emprender els lungatgs. Quei mischmasch d'emprender lungatgs plai denton buc a tuts. Ils scolars da primara in Grischun nun imprendan tots las listessas linguas. Nos chantun ha trais linguas uffizialas: tudais-ch, rumantsch e talian. Quests chi vivan in cumüns rumantschs, sco per exaimpel a Scuol, imprendan rumantsch sco lingua principala, a partir da la terza classa tudais-ch sco prüma lingua estra ed inglais sco seguonda lingua estra a partir da la tschinchafla. Quests chi vivan in ün cumün tudais-ch sco per exaimpel Landquart, quels imprendan tudais-ch sco lingua principala a partir da la terza classa talian o rumantsch ed in tschingiafla lura inglais. I dà però persunas chi lessan cha'ls scolars da primara imprendan sper la lingua principala be amo üna lingua estra e na duas sco fin uossa. Ils uffants hajan uschlö massa bler da far. Oters sun cunter quai. Ün dals motivs? Scolars rumantschs o talians imprendessan tudais-ch sco prüma lingua estra in terza classa. Scolars tudais-chs imprendessan illa terza classa però inglais. Dimena vessan scolars tudais-chs pü lönch inglais co'ls scolars rumantschs e talians. In ün mais decida lura la glieud in Grischun chi das-cha ir a vuschar schi lessan üna o duos linguas estras in scoula primara. Che menia vus da quell'idea? Tu ja schon un pacific, sch'ins sto buc prender tons lungatgs. Aber per dir sincer, eisi bia pli cool, sch'ins sa discutar differents lungatgs en differentas tiaras. Eh, really, veramente. Prender lungatgs sto nun gnanc esser schi grev. Cun in pèr trics va quei bunamein da sesez. Has bien? How are you? Che fas? Che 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 cosa fai? Durmir güda per imprender üna lingua, insomma per tgnair adimmaint roba. Schi s'imprenda üna lingua saja per exaimpel d'imprender ordadora blers pledins. Ma che far cha quels restan eir aint il tschè? Bun esa dad imprender pledins direct avant sco ir a durmir e nu far amo alch tanteraint. Lura restan els pledins pü lönch aint il tschè. Ed a propos imprender ordadora pledins, nos tschè nun ha jent lungurella. Scha no giain üna frasa in üna lingua estra desch jadas dadot per imprender ordadora, My name is Pieder. My name is Pieder. My name is Pieder. Nu tegna nos tschè adimmaint quai usché bain, sco scha no provain da far or da quella frasa alch pü interessant. Per exaimpel cun müdar jo la frasa ün pa. Pieder is my name. Pü interessant cha no fain l'imprender per nos tschè, dapü chi resta e pü grond il plaschair. E discuorrer pü suvent pussibel la lingua estra. Cler, minchatant voul quai ün pa curaschi, forsa s'haja tema da far sbagls, ma cun discuorrer as stoja dvantar creativ. My name is Pieder. Eir schi nu vegn güsta adimmaint al dret pled, i dà adüna üna via per dir qua chi's less. Quest'jamna avon in onn ha il Grischun sentiu ina catastrofa da natira enorma. Ella Val Bregaglia a Bondo sei vegniu giu els 23 d'uost 2017 l'emprema da diversas bovas. Otg persunas han piars lur veta. A bia autras han piars lur da casa. Dapi lu sei capitau fetg bia. Las grondas massas dalla bova han rumiau naven e baghiau si novas casas. Els habitonts han lu era puspei saviu turnar anavos el vitg. La glieud a Bondo emprova puspei da viver pli u meins ina veta normala. El grep che vegnius giu ei denton aunc oz logs. Aschia che si vess aunc oz mintga mument vegni giu da greppa el vitg. In sistem d'alarm vess denton da far attenziun, sch'el grep vess aunc inagada dad esser en moviment. Co vo schon el hit da viagiar dus meins atras la Svizra a far teater cun buns amitgs. Ed exact quei fa il Teater Stradini. La gruppa da teatrists e buns amitgs van duront la stad sin turnea e fan teater en loghens, loghens che dat forsa buc tons teaters. En quels vitgs presentan lu leu in toc ch'els han creau tut sez da A fin Z. Nus vein era visitau il teater che ha adina liug sut tschiel aviert. Els cheu ein ina gronda famiglia. Ok, forsa buc del tut ina sco mintgina. Parents seni numnadamein buc. E tuttina seni duront l'entira stad ensemen sin viadi. E quasi mintga notg dormen en in auter letg. Bel veder quella tournea e imprender a conoscer tut la Svizzera. Die einen haben Karawane dabei, Wohnmobil oder Bus. Il publicum es mincha different. Schön. Was wie reisen? La gronda differenza cumparegliau cul viagiar ei ch'els han da luvrar mintga secund di, e quei diesch tochen 12 uras a di. Wir kommen auf einen Platz. Wir suchen die beste Variante, um die Bühne aufzustellen. Dann wird alles abgeladen, alles aufgebaut. Und dann gehen wir auch früh genug, machen wir das Mise en place. Das heisst, jedes Säckchen, das es braucht im Spiel, kommt an das richtige Plätzchen. Mintga detagl sto constar, per che tut funcziuneschi lu la sera sin tribuna. Und dann tun wir uns vorbereiten, Masken und aufwärmen, was ganz wichtig ist. La veta d'actur da teater sin viadi. Quei tuna suenter ina veta plein cuorturiala. Massa novs loghens, emprender d'enconuscher nova glieud ed adina esser ensemen cun buns collegas. Denton, quella veta sin viadi sa esser stentusa. Ja, wenn es äh, im falschen Moment anfängt zu regnen. Äh, wenn man mal Streit hat oder so in der Gruppe. Wenn es kein Publikum hat. Noi fain adüna tuot insembel. Es adüna resguards und tuot, che vegn miss stret. Persuenter hagien ei adina cun els quasi tot quei chi drova per viver. Quai es propi eir il plü bel, dad esser in gir cun collegs. Glieud chi spregia propcha. E la famiglia quella vain üna granda part da nus vain visità quella in turnea. Das Einzige, was ich vermisse, ist unsere Katze. Cun ni senza giat, la fin del di es ei showtime. I vegn stgir alla glieud serimna per seschar fascinar dals teatrists da Vaia. Durant ch'els van sin tura cun bus, va la proxima giuvna sin viadi cun dapli rodas sut ils peis. A quei atras l'entira America. Quista matta qui ha davanti trais ons es ida sün üna mischiun, nempe sün üna mischiun cun ses rollerblades, dimena sün patins cun rodas. Mia missiun ei da mussar che dat grondiusas persunas il mund. Jau hai negins plans. Il sulet che jau hai ei la fidonza e la cordialitad dalla glieud. Ella less muossar uschè chi dà buna glieud sül muond chi güdan ad ella eir schi nu cugnuoschan ad ella. Daspö tschinch mais es ella insembel cun ses patins e sia bugia sün viadi tras ils Stadis Units. Meis patinas ein daventadas ina part da mei. Ellas ein buc sco in velo ch'ins sto serrar giu. Am porta buno che mon a tra, ellas vegnan dapertut cun mei. Fin uossa ha ella fingià fat tschients da kilometers e ha adüna chattà ad inchün chi ha drivi la porta per ella per laschar durmir üna not. Oh. Sorry, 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 sorry. Jau vi da prender. Ups. Sche la donna della contribuziun vess da vegnir suls cunfins dell'America in ha tocca in Svizra, sche sa la vegnir sta sur notg in ga studa da mini sguard. In l'auter cantun anflein schon. Fetg cumodeivel. Perché sai lu discuor cun ella, sto sun prender in tec anglès. Tschüss ensemen, goodbye, biala sera, have a nice evening, tochen gleiti, see you.